Lótukerfi, eins og þið séu hérna fyrir aftan mig, er kerfi eða tabla sem nærir yfir all frumöfni í heiminn. Allt sem við sjáum í kringum okkur, þar með talið við sjálf, er annarkvort gert úr þessum frumöfnum, sem við sjáum hérna, eða efnum sem eru gerð úr þessum frumöfnum. Alveg sama hvað efniði talið um meira segjandursloftið er gert úr frumöfnum. Hver reytur í það að takna rétt frumöfni og þegar hafa all sín? tátt, sína sætistölu og sína frömyndamassa en þessi er rafað upp í lótur annarsvegar sem eru lárættilínunnar og flokkahinsvegar sem eru lárættilínunnar lóturna eru númerar nummer 1, nummer 2, nummer 3 nummer 4, nummer 5 nummer 6 og svo er sjönda hérna fyrir neðan flokkarna eru líka númerar nummer 1, nummer 2 svo hoppum við yfir Hér er nummer þrjú, nummer fjú, nummer fem, nummer sex, nummer sjú og nummer átta. Að mista kosti eins og við notum þetta í grunnskólan, þá meðum við þessa talning. Og þið sjáðu Rómansku tölustafuna hérna fyrir ofan. Ef ég á að finna efni sem er í annari lótu, fymta flokki, þá tel ég lótu eitt, tvö, annari lótu, það er í þessari línu hér. Svo tel ég flokkana eitt, tveir, þrýr, fjórir, fimm, en þið er Rómanski tölustafur talið svo nút og fundið hvað efnið þetta er ef ég fæ að vita í hvaða lótu og hvaða flokki. Efnið sem eru í sömul lótu eiga ekkert sameigilegt, nema, jú, þau eru með rafindir og jafn mörgum orku kvólun. En efnið sem eru í sama flokki, sömul lóðuréttulínunni, þau eru með sveipa efnafræðinglega eigilega. Eðalgaðstegundunar, til dæmis í áttunda flokkinum, eru mjög stöðugur. Það eru svo stöðugur, það er geti ekki blandast saman við annur efni og myndaði eitthvað ramna saman, það er ekki hægt alltaf síl, geta ekkert gert halógeinaði sem eru hérna númið 7 við hliðina eru hins vegar mjög kvargarnir blandast mjög öðvelda saman við annur efni og út í náttúrunni er ekkert oft í hreinu formi sama má segja um algalímálmanna númið 1 sem verður í sittakkar hreinu hérna þeir eru svokvargarnir þau eru málmar, þau eru málmbútar það þarf að geima þá í ólíu eða í einhverjum skilurðum, því að maður skilur þá eftir, þá bara farvar þeirra við andurslóftu og kvarfa. E, í algali málmæðir þetta vil liðina eru frekar kvargjarnir, ekki eins kvargjarnir og algali málmæðir, því að það er hægt að geyma þetta bara á borðinu, en það kveiknar í það, þeir brann og það kemur rosalega skjart ljós þegar þú notaðir til dæmis í fljóðaldan. Síðan er hérna hlýðarmálmarnir sem er þetta ljóskarannendi miðinni. Öll miðjan muniði sem ég hoppaði yfir á þann, þeir eru frekar stöðir. Þetta eru þessir málmar sem við þekkjum járn, kopar, sylfur, gull, platína, volfram uh, sem eru í ljósapörum, alls konar málmar, króm, sem við þekkjum, syng og nótum mikið í okkar umhverfi. Þessir flokkar hér eru aðeins erfiðari því að þeir hafa ekki bengtir nabd, heldur eru kallaðir bara eftir efninu sem er efst, bórflokkur, kólefnusflokkur, niturflokkur og súrnusflokkur en efnin sem eru í sömu lóðrættu línunni eru með svipaða efnafræðinlega eiginleika. Það er vegna þess að þeir hafa sömu eða svipaða rafindaskipan. Já, marga rafindar á ystakvolvi en það, það er kannski ekki allir búin að læra hvað það þýðir ennþá. Þannig að þetta er lótukerfið. Þetta er ótrúlega skipule og gott kerfi til þess að haldi utanum þetta og það er hægt að lesa hælling út úr þessu þegar maður veit hvernig það var að gera það.